Barundikazi mwaramutse. Karibu mu kiganiro Inkingi, aho turi mu ntara ya Karusi, tugira tuyage n'abayobozi bo muri commune Bugenyuzi batubwire ibintu bikuru umukenyezi yo kwisunga kugira ashikirize ijambo neza mu bantu. Bongere banatubwire gute ubuyobozi bw'umukenyezi bwogira ubushobozi, gute yokoresha ubumenyi bwiwe mu gukemura ibibazo. Nuhino mbere itomoye kuvyo ushaka gushikako mu gushikiriza iryo jambo. Nutegure kandi ushire ku rutonde ivyiyumviro bikuru. Tegura ijambo uvuge wisunze umwanya ntarengwa wahawe. Kora imyimenyerezo yo kuvuga ijambo mu bantu imbere yuko ico gikorwa gitangura. Nibigirira icizere kuza gushobora gushikiriza ijambo. Shiramwo uturorero canke utuntu dutwenza mu ijambo. Tanga isiguro zifadika kandi ziramvuye ariko zikenewe. Irinda amajambo arimwo ubuhinga bwinshi, uyasigure mu majambo yoroshe kumva. Bishoboka kandi bikenewe nibishimikize ibicapo canke ibikoresho biranga ico uri kurashikiriza. Ganira n'abaguteza amatwi bishoboka babaza ibibazo. Erekana abakumviriza kububaha kandi uha agaciro ivyiyumviro vyabo. Shiramo ishaka n'ubukerebutsi uri kurashikiriza iryo jambo. Ndabaramukije kandi nongera ndabaha ikaze mu kiganiro Inkingi. Gica ku mbuga zacu zitandukanye za Jimbere magazine ndetse na Kazoza FM, aho mugishikirizwa na jewe ka boss for real hamwe na Mutoniriyesi. Aho turi kumwe n'abatware batandukanye, reka ndabaho umwanya bashobora kwidondora kugira dushobore kubamenya ndetse banatubwire vyinshi vyagutse kuri kino civugo cyacu uyu munsi. Mbega imico yo bifise uruhara rwahe ku mukenyezi kugira ubwoba bwo gushikiriza ijambo? Yego, murabizi ko kera bavuga yuko ngo atankoko kazi ibika isake ihari. Mugabo ivyo ndiko ndabona ubuye iyo myibuza mbona mumenga dusa n'abako barayirenga. Mu bisanzwe yo tugiye mu manama, je murambona bose bafise ibibazo babaza, haba ku ruhande rw'abakenyezi canke ku ruhande rw'abashinga ntara. Ubuye nta muntu numwe akiniganwe ijambo. Afise iciyumvira ashobora guserura canke kukimubakiye arakivuga atakibazo. Kandi nkuko mwayimuheje ukibaza yuko bashobora kugifatira ko ico umukenyezi ashikirije cubaka baragifatira ko n'ukuri. Yego niko mpanda bibona. Bega vyoba vyagenze gute kugira utsinde ubwoba bwo kuvuga mu bantu uri umukenyezi? Ubwa mbere na mbere je novuga ukiva nko muhira uba wasezeraniye umutima yuko ugiye gushikiriza iciyumviro kandi iciyumviro ciza kandi atabubeshi burimo. Nico gituma rero kubera atabubeshi ubugiye kuvuga atabwo bushobora kugira. Hanyuma bano bakenyezi bose bakoraniye ngaha uwo batera intege gute? Jewe aba bakenyezi bari ngaha nk'ikintu novuga ubwa mbere na mbere nk'umukenyezi yoba atari mwishira hamwe nk'akarorero mu mugwi kanaka uza kumuzanira iterambere mu rugo, je novuga ati yoba ibuzimu akaja ibuntu akaja mu bandi kuko nka jewe nitanze ko akarorero kugira mbe mu bandi novuga byinshi no kwirabukira. Biba vyatewe niki kugira umukenyezi agira ubwoba bwo gushikiriza ijambo? Keshi na keshi abakenyezi batega ubwoba no gushikiriza ijambo bivanye n'ibibazo baba barimo. Kenshi hari habo usanga bafise ibibazo vyinshi bibagoye vyo mu ngo, mugabo ugasanga birabagora kugira ngo baserure ivyiyumviro vyabo. Bakabona canke nka ya migenzo ya kera bavuga yuko umukenyezi ngo ariko zubakwa, ugasanga nyene ibintu vyo kuguma ashaka kuvuga akabitinya. Je nivyo nkunda kubona keshi
umukenyezi bituma agira ubwoba kuko acarindira iciyumviro c'umugabo aza gushikiriza aho hantu mw'iyo nama ari hama akaba ico atera yemera. Nizahe nyungu mumaze kubona muri no komine yanyu biciye canke bivuye ku ijambo ryashikirijwe n'umukenyezi? Inyungu ni nyinshi, nabwiye yuko bwa mbere turabibonera mu miryango, ingene imiryango ibanye mu mibereho y'abene gihugu. Turabona yuko hariho intambwe, imiryango myinshi ibanye neza, ntivyokunda reko babana neza hatari ukumvikana kw'abagabo n'abapfasoni babo nabo bubakanye.